Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem agaṭu-agi-nni s l'abricot. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen, akken i wen-qqareɣ kul brid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, qqimet did-i. Dagi sɛiɣ snat tmellalin timeqqranin, neɣ ma mecṭuḥit xemmemt tlata tmellalin timecṭuḥin. Nekkini meqqrit xemmeɣ snat. Dagi rniɣ-as 120 gram n sskeṛ, deux œufs, 120 grammes de sucre, 100 grammes de beurre fondu, dagi rniɣ-as 100 gram n wudi-nni yefsin, la vanille, rniɣ-as ciṭuḥ la vanille. Dagi ad s-rnuɣ 200 grammes le yaourt nature, snat n tebwaḍin le yaourt, ad teqqim ciṭiṭuḥ i tis snat-nni. Dagi ad s-rnuɣ 230 gram n lfarina, ad s-rnuɣ 15 gram la levure chimique. Je rajoute 230 grammes de farine plus 15 grammes de levure chimique. Dagi mi rwiɣ kullec, ad ɛeddiɣ ad t-rreɣ de côté, ad nɛeddi ad nessewjed aplaṭu-nneɣ. Dagi aplaṭu-nni ixeddem 27 sur 18. Ad s-xedmeɣ dagi le papier cuisson, i wakken ur yettenṭaḍ ara à la cuisson. Qbel ad bduɣ la recette-inu, ceɛleɣ-as i lfur à 180, i wakken ad yeḥmu. Toujours ma tpréparimt lgaṭu-nkent, ceɛlemt i lfur i wakken ad yeḥmu. En attendant, dagi ṭṭfeɣ-d le papier cuisson. Dagi ad sxedmeɣ une feuille, akkagi, yiwet la feuille ad xedmeɣ akk le plateau-inu. Dagi wakken ur d-qqareɣ ara les chutes, zuzeɣ-d mliḥ, mliḥ le papier cuisson-nni, rrif, rrif. Akken i t-ɣelqeɣ, win i d-yeggran akk ɣef rrif, gezmeɣ-t-id. Akken tettwalim, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i wakken le papier cuisson, semḥut-iyi, ad yeṭṭef ɣef le plateau-agi, ad yenṭeḍ. C'est comme une colle. Ha-t-ay, s-rnuɣ dagi ciṭuḥ. Ha-t-an le plateau-nneɣ yewjed, akken tettwalim, i wakken ur yettenṭaḍ ara à la cuisson. Ha-t-ay. Neɣ ma tesɛamt ara le papier cuisson, xemmemt ciṭuḥ n zzit akked de la levure. Xemmemt akken comme une pâte, ad tesdehnemt akk yes lmul-nkent, ur ken-yettenṭaḍ ara. Dagi ad ɛeddiɣ ad smireɣ la pâte-nni ar daxel n lmul, akken i tettwalim. Ha-t-ay la pâte ad teffeɣ akkagi, ur d-teffeɣ ara liquide. C'est normal. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ akk, ad qeɛdeɣ akk akkagini, ad ssemsawiɣ daxel le plateau-yagini, i wakken ur d-yetteffeɣ ara yiwet lǧiha ɛlayet, tayeḍ nniḍen ad tṣubb. Ha-t-ay. Ad qeɛdeɣ mliḥ. Nniɣ-d ceɛleɣ-as déjà i lfur ad yeḥmu. Ha-t-ay, nniɣ-d yetteffeɣ-d d aẓidan. En plus, lawan les abricots, d lweqt-nsent. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad nexzeɣ akka aplaṭu i wakken ad teɛdel la pâte-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d les abricots, ssardeɣ-tent, dagi ad tent-sefḍeɣ. Ad tent-gezmeɣ akkagini mnaṣef. Ha-t-ay, ad tent-serseɣ sufella la pâte-agini. Ha-t-ay akken tettwalim. Nekk ad xedmeɣ trois rangées. Ha-t-ay. Ad tent-sefḍeɣ, ad tent-gezmeɣ, ad tent-rreɣ akk akkagi sufella-agi. Après, ma tebɣamt les abricots-nkent à la cuisson ad d-ttbinint d asawen, ad tent-nwali, ur tessitimt ara akkagi bac ad teskecmemt mliḥ, mliḥ les abricots-agi daxel la pâte. Sersemt-tt kan akka sufella. Ha-t-ay. Ma tebɣamt les abricots-nkent ad tili daxel la pâte, xedmemt-as akkagi akken ad tekcem daxel la pâte. Ha-t-ay terɣa lfur à 180, ad nniɣ entre 30 et 35 minutes. Ceɛleɣ-as ifsawen akked ukessar. Ça dépend lfur-nkent. Sya ar da ttxezziremt-tt. Ha-t-ay dagini ad t-id-kkseɣ ad yismiḍ. Ha-t-ay kkseɣ-as le papier cuisson-nni, dagi ad t-ǧǧeɣ alamma semmeḍ. D wamek ara nɛeddi ad ten-décorer. Ha-t-ay dagi ad t-id-qelbeɣ sufella-agi. Ad t-id-xedmeɣ sufella la planche-agi. Dagi ad s-xedmeɣ ciṭuḥ la confiture d'abricot. Ad t-dehneɣ akk s la confiture d'abricot. La décoration, xemmemt ayen i kent-iwejden deg uxxam. Tzemremt juste ad t-id-tekksemt i lfur, ad s-txemmemt sufella le sucre glace. D ayagi kan. Mačči alamma txemmemt akka am nekkini. Ha-t-ay nekk xedmeɣ ciṭuḥ la confiture d'abricot, gezmeɣ akkagi les abricots akkagi d les tranches akkagini d tirqaqin. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ les amandes, nniɣ-d la décoration, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Ma ulac ciṭuḥ n sucre glace sufella. Dagi ad rnuɣ, ad s-ternuɣ sufella la confiture d'abricot, akken Ad tefk la brillance. Yetteffeɣ-d ugaṭu, nniɣ-d, Allah ibarek, s l'abricot. Hatay, tzemremt ad txedmemt à la place l'abricot, ad txedmemt les fruits nniḍen. Hatay, ma tesɛamt ara les abricots, tzemremt ad txedmemt s tteffaḥ, par exemple. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nniɣ-d ma tjerrbemt-d les recettes-inu, ceyyɛemt-iyi-d les photos, les vidéos sur ma page Instagram, c'est toujours Les Délices de Samia. Hatay. Amek i d-yeffeɣ? Yeffeɣ-d, nniɣ-d, Allah ibarek, yeffeɣ-d d aẓidan. Ad d-tinimt aṭas n sskeṛ i yesɛa, ur yesɛi ara aṭas n sskeṛ, ur ẓid ara. Rriɣ-as ḥaca 120 grammes. Win iḥemmlen ad s-yernu, ad s-yernu, win ibɣan ad yessenqes, ad yessenqes. Ahat tzemremt ad txedmemt alamma d 100 grammes. Ur nḥemmel ara sskeṛ, ad s-yekkes 20 grammes. Hatay, nniɣ-d yetteffeɣ-d, Allah ibarek. Ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Hatay, ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la suite de la vidéo.